Пелі Гусанькі, яна з памежнага рэгіёну Украіны і Беларусі, і таму там такая дзіўнаватая мова дыялектная, вельмі прыгожая. Для прыхільнікаў хіпста культуры і усялякага такога моднага запрашаю наведаць наш сайт shuma.by, там вы знойдзеце гэтую песню ў такой трэпавай апрацоўцы, вельмі тлустай, ну, карацей, для клубнай культуры зробленай. А мы пакажам, як гэта выглядае ў вёсках. Яна такая грубаватая, вельмі шыкоўная. Летели гусаньки через сад, кликали ганечку на посад. Мені батенько готував, мені червончики готував, мене батенько посадив, мені червончики подарив. Ой, роди, роди, роди богатий, місяці родня статком рогатим. Віти волові хоч по братові, вели сестриці хоч по телиць. Летели гусаньки через сад, кликали ганішко на посад. Ну что?